Hehehe, lihat teman-teman, ada mainan warna merah. Wah, ini sepertinya tiba-tiba kartu BG teman-teman. Di samping sudah ada keranjang. Kita masukkan ya teman-teman. Wadidaw, lihat, ada tumpukan mainan berumpul lagi teman-teman. Wah, ayo kita masukkan dan kita kumpulkan teman-teman. Keren ya teman-teman, banyak sekali. Dan sangat berlumpur. Wah, ayo kita keluarkan dulu mainan yang bersih ya teman-teman. Setelah itu kita masukkan mainan yang berlumpur. Wah, banyak sekali mainan yang berlumpur ya teman-teman. Bom-bom jadi tidak sabar untuk membersihkannya. Wah, berat sekali teman-teman. Wah, ini tajam sekali mainannya. Kira-kira ini mainan apa ya teman-teman? Oh ya teman-teman, sebelumnya jangan lupa like dan subscribe-nya ya teman-teman, agar Bom bisa selalu menghibur teman-teman. Kita lanjut lagi teman-teman. Kita kumpulkan mainan yang berlumpurnya. Weleh, ini mainan apa ya teman-teman? Ada yang seperti robot dan ada yang seperti mobil-mobilan. Wah, Bom jadi tidak sabar teman-teman. Keranjang Bom sudah hampir penuh. Mari kita lanjut lagi teman-teman. Kita bersihkan setelah ini. Wah, sudah tinggal sedikit lagi mainan teman-teman. Ada yang bersenjata juga teman-teman. Wah, keren. Ini seperti mobil-mobilan juga teman-teman. Dan ini yang terakhir. Ayo kita cuci teman-teman. Let's go. Hehehe, di samping sudah ada air bersih teman-teman. Ayo kita bersihkan. Kita mulai dari yang ini ya teman-teman. Kita cuci. Hehehe, warna biru putih teman-teman. Ini topeng Transformer. Autobots, roll out. Wah, mantul. Kalau yang ini apa ya teman-teman? Kita cuci. Wah, warna biru. Ini kereta api Thomas teman-teman. Tolong! Tolong! Sepertinya Percy berada dalam masalah. Tutut. Wah, mantul. Wah, ini panjang dan besar teman-teman. Kita cuci. Wadidaw, Prikitus Lebel. Ini bus telolet teman-teman. Wah, mantul. Kalau yang ini apa ya teman-teman? Coba menebak. Ya, benar sekali. Ini mobil balap Lamborghini teman-teman. Wahai, mantul. Kalau yang ini apa ya teman-teman? Wadidaw, ini mobil tangki air teman-teman. Wahai, keren. Wah, ini berat sekali teman-teman. Kira-kira ini apa ya teman-teman? Wehehe, ini mobil eskavator teman-teman. Warna hijau. Wahai, keren. Kalau yang ini mobil apa ya teman-teman? Kita cuci. Wah, warna kuning. Ini truk eskavator teman-teman. Wadidaw, Prikitu. Wah, ini panjang teman-teman. Kita cuci. Wahai, ini pedang di film Star Wars teman-teman. Wahai, mantul. Kalau yang ini apa ya teman-teman? Wah, warna biru putih. Ini speedboat mode pengisi teman-teman.
Wahai, mantul teman-teman. Kalau yang ini kira-kira apa ya teman-teman? Coba teman-teman tebak. Salah, ini mobil Pertamina teman-teman. Wadidaw, trikitiu. Ini ada senjatanya teman-teman. Coba teman-teman tebak. Ya benar sekali, ini tank milik Rusia teman-teman. Power and can reach a speed of 65 kilometers per hour. It is designed to be highly maneuverable and prioritize the safety of the crew. Wah, mantul. Wah, ini sama bentuknya teman-teman. Tapi ini apa ya? Wahai, ini tank perang teman-teman. Wadidaw, keren. Wah, kalau yang ini apa ya teman-teman? Warna biru, ini mobil bulldozer teman-teman. Wadidaw, mantul. Wah, kalau yang ini apa ya teman-teman? Wadidaw, warna kuning, ini truk molen teman-teman. Wahai, mantul. Wah, ini mobilnya pengkat teman-teman. Apa ya? Wadidaw, ini mobil pemadam kebakaran teman-teman. Liu liu liu. Ini seperti yang tadi teman-teman, panjang juga. Wahai, ini pedang dalam film Star Wars teman-teman. Warna oranye putih. Kalau yang ini apa ya teman-teman? Kita cuci. Weleh, ini jet tempur teman-teman. Wahai, mantul. Ini mainannya kecil teman-teman. Apa ya? Wah, ini motor cross teman-teman. Wahai, mantul sekali. Ini yang terakhir teman-teman. Coba teman-teman, kira-kira ini mainan apa ya? Jawabannya teman-teman tulis dalam kolom komentar ya. Dadah.